perkenalkan nama saya Kali dan Nila. Nah, kita akan bermain Choki. Hai Kali, lagi main apa? Choki. Oh, cara bermainnya gimana? Gampang, caranya masukin koin, lalu putar. Nah, ada dapet. Kita dapat Suzy. Kita coba lagi. Nah, coba kita lagi. Wah, ada ikat nih. Nah, coba saya aja ya. Putar. Hei, main apa? Lagi main apa? Oh, kita dapat double. Hai, Apa ya isinya? Nah, kan nggak bisa. Udah ke sana malah ke kamu. Iya. dompet. Iya. Apa ini satu lagi ya? Nah, Ayah. ini. Ya harus cek. Oh, kita dapat kita. Ya kita. Lem 4.000, ates 9.000. Sampai jumpa lagi. Tidak, masih main lagi. Tidak. Masukin. Tidak. Kita putar. Lalu Ya, Dek. Putar sampai 5 kali. udah. Nih. Nah, kita dapat kartu. Berapa ini? Oh, Tuh Abah lihat. Live 9.000, attack 1.500. Main lagi. saya yang putar. Ya, ada yang putar. Udah. Kita dapat lagi. Oh, kita dapat Stanley. Live ya 200, attack 100. Jadi kita main lagi. Sekarang giliran Adin. Koin Dan putar sampai keluar kakinya. Oh, udah. Kita apa ini? Wow, coba. Live 1.000 dan 600. Dah, main lagi. Ambil. Tuh. Nah, apa ini ya? Apa ya?